tu eh, anawapa shida wale walionunua. Na gotigana nayio bono gati y'abasubati nigo bono besokiri na kogania William Samoei Ruto oyore omorai omochore bw'ense ya Kenya koeneki buna ngoikerere eganga yaye y'ogochia kobarigereria abasubati ase oborai ase ekerengo keria ki'emerongo etano ase emia buna abete gakobachika abwo ritang'ani abasubati abwo korwa ase ekeombe gia African Women Leaders Network nigo batebire buna mbaganitirie gochia goikeranigwa na kogania Ruto kobabwatia abasubati ane nase obokoreri bwaye. We appreciate the call for reconciliation that you made to, to other 2022 presidential contenders and all Kenyans in general, irrespective of their political persuasions. Indeed, this is the only way to get the country back to track. We urge the president-elect, Dr. William Samoei Ruto, to be the second president to be a male gender champion.